Óne ki buijjón de? Ó, buijjí aññí. Uin buijjí. Laiggé no? Laiggé mani dam gorí laiggé de re eçiya. Holizat laiggé. Holizat laiggé de no, fecon ma laiggé diya. Tuáñre zendilla cúndor lager. Beautiful. Tuñí keén asó? Za, bála así uá. Óne keén asón? Aññí bála así. Toi ehón keén goródde yá? Tuáñlla ettún ze fet fure. Fet furedde? Añáttun beci fet fure. Tuáñí ki kessú háiyo né? Hottú háiyum, ruzar mazé kessú háit faro né? Aññí zodi aile namu kala goríyore, bera haré hone maijjé hon goríyore, íñça gorí tákos. Solo na ekkána hono mikkáttun gúri ai. Hé? Tui añár fúañti zabi de? Aññí tolla buli zabi, buli hoile ki? Ai, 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 ai. Tuáñra fúinno de táibo. Ki fúinni de, Nur Alom bái? Morotfuaindór mukóttu. Ó, morotfuaindór mukóttu ki? Ki fúinni de hoó na? Aññí toré rani banaiyóre rakíyum. Ó, íin tó morotfuaindó hoó de ri, bekkún maiyafuaindóre hoó de. Lékin mor bái, tui honódin fúinnos né malafuaindór mukóttu? Fuaindór mukóttu honnán no fúni de, hoó na. Aññí toré raza banai rakíyum. Honódin no fúni bái yían. Sámmottú fúinnum né? Sámmottú dó hoó eçé fúniyum. Tolla buli bekkín saillam. Toi tolla buli te ki saijjé? Kessú saijjó né? Ma babó saillam. Ar tui náki añár sorolota cúzuk loiyós. Tui taré cúzuk diyós? Tui te cúzuk loi félaiyé. Kosúri hár? Tui ki mone gorós tui ziti giyós? Asóle na. Hoó, aññí toré hoói, insán. Insánor zit eçé noó. Zeçé óibo eçé, buijjós né? Ekkán hotá sob somoi monot rakís, hostot táka nari ókkolor dua Allah honódin no firai. Hostot táka narir hotá Allah honódin no firai, thík asé. Ze nariye zamairé dase kérmos no goré, zamair dilor mazé duk de, e maiyafuaindór hotá kobul no goré. Buijjós né? Zeilla zeilla dukkór ki no goré. Ar aziya namás fori ekkáni dua goijjí. Ó, thík asé, dua ekkán goijjó de yían rakí de na kúcilla buli, ar hoóñtta añáráre hoór. Tóu goiyó durot.